chúng bay nơi Paratana Trai, đại chi Ratana, đạo đồng đồng, và sao không phục ông Phật Khăn Lô, đại sĩ đại gặp, nâng đại sĩ đại trẻ thả là, sắp sắp ca tăng buồn, xôm cạc thoại bằng cung, lộm cha, bà sông, cổ bà ông tăng ọ, khăn ông sát sản ảnh đồ, đàn cầm bụt chứa rõ tăng mù, đại sĩ đại gặp, nâng đại sĩ đại trẻ thả là, xôm cạc thoại bằng cung, xâm đạch, bà kẹm hà sang kỳ chi thập ở đây, xâm đạch bà sông khen ý dụ, xâm đạch bà sông khai nè dụ rộng, xâm đạch bà mân trái sông, cổ rụp thà nà nụ cọm tăng ọ, đòi sức đầy cổ rụp năng đòi sức đầy gọt cài, xâm cơ thái mong cung, bà mân cô là sát thà, con nà mân lý, chia bà cổ trả thị ca nơi bọt xâm bờ mìa, đòi sức đầy cổ rụp năng đòi sức đầy gọt cài, nâng xôn thơ nơi, xâm nàm chả rộp an, đột nẹ đồng mì nè dụ. Trên nẹ bình chiên nà mân xâm xài, ចម្រើនពរញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទសាធុសម្រាប់ប្រុសស្រីគ្រប់ទិសទីទាំងអស់ដោយសេចក្តីនឹករលឹកកម្មវិធីសម្លេងព្រះធម៌វត្តសំពើមាសបានត្រឡប់មកជួបសាធុសប្បុរសប្រុសស្រីតាមពេលវេលានិងម៉ោងដដែលចាប់ពីម៉ោង 7ដល់ម៉ោង 8យប់ថ្ងៃនេះគឺថ្ងៃសៅរ៍បួនកើតខែអាសាឍឆ្នាំខាលចត្វាស័កពុទ្ធសករាជ 2022ខែកក្កដាឆ្នាំ2022ថ្ងៃទៀតសោតមានវត្តមានខ្ញុំប្រកាសថាភាពតែម្អងឯងទេដោយលំចាស់ដែលជាម្ចាស់វេនក្នុងថ្ងៃសៅរ៍ហ្នឹងគឺលោកមានកិច្ចធុរៈរវល់ទៅតាមខេត្តអញ្ចឹងក៏ខ្ញុំកណាបានឱកាសដើម្បីជំនួសលោកក្នុងការ ដំណើរការនៃកម្មវិធីផ្សាយរបស់កម្មវិធីសំឡេងពធពតស្ពើមានអបប្រតិតើមិនដាច់ណាហើយថ្ងៃនេះយើងមកសិក្សាបន្តនៅក្នុងវិជ្ជាណាវិជ្ជា3របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាអម្ចាស់នៃយើងដែលយើងបានសិក្សាមកកាលពីម្សិលមិញនឹងបានវិជ្ជាមួយណាគឺពពេនិវាសានុសតិ វិជ្ជាណាដែលជាវិជ្ជាមួយដែលលើកឃើញដល់ជាតិកំណើតពីអតីតរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមួយនៅលើសត្វលោកដែលការរលឹកឃើញរបស់ព្រះអង្គហ្នឹងគឺមិនមានដែនកំណត់ណាដែលយើងបានលើកពីម្សិលមិញហ្នឹងថាអត់មានដែនកំណត់ត្រឹមណាថាព្រះអង្គអាចរលឹកឃើញបានត្រឹមណានោះក៏ទេណាគឺដូចជាព្រះអាទិត្យ ណារាប់ពាន់ដួងមានពលឺចិញ្ចាចិញ្ចាចអញ្ចឹងណាពលឺនឹងវាផ្សាយទៅបាត់ណាបញ្ញារបស់ព្រះអង្គដែលរលឹកឃើញជាតិពីអតីតហ្នឹងមិនអាចកំណត់បាននោះទេណាហើយវិជ្ជាហ្នឹងគឺតែយើងសិក្សាមកពាក្យថាវិជ្ជាប្រែថាការចេះដឹងយល់ចក្ខុណាជាក់ច្បាស់ធ្វើឲ្យឃើញច្បាស់ដោយអី ដោយបញ្ញាណាដោយបញ្ញាបើយើងរាប់ដោយវិជាបីរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនឹងពពេនិវាសានុសតិវិជានឹងចត់តោបបាតិវិជាវិជាពីរហ្នឹងជាវិជាក្នុងលោកិយៈណឡើយទេណាតទៅដល់វិជាទី3នោះអាសវៈគយៈវិជានោះជាវិជាដែលចក្ខុណាកំចាត់ចោល នៅអាសវៈកិលេសទាំងឡាយណាបាននៅវិជ្ជាមួយដល់ពិតប្រាកដណាហ្នឹងឥឡូវថ្ងៃនេះយើងមកសិក្សាបន្តនៅក្នុងវិជ្ជាទី2ឈ្មោះថាចត្តោបបាតិវិជ្ជាឬក៏ថាឬក៏ចត្តោបបាតិញ្ញាណណាបាតិញ្ញាណក៏ចឹងទៅថាញ្ញាណក្នុងការកំណត់ឃើញនៅចិត្តិនិងបដិសន្ធិរបស់សត្វលោកណា ទីញៀនមួយពិសេសណារឹកថាចត្តោបបាតិវិជានឹងជាទិបចៈខុណាជាទិបចៈខុដែលព្រះអង្គជម្រះនៅទិបចៈខុបាននៅចត្តោបបាតិវិជាឬក៏ចត្តោបបាតិញៀនណាគឺមើលឃើញដឹងច្បាស់នៅដំណើរចត្តេបដិសន្ធិរបស់សត្វលោកណាឃើញសត្វនឹងក៏កំពុង ចត់តេទៅណាកំពុងបដិសន្ធិទៅណាឃើញដំណើរច្បាស់លាស់អញ្ចឹងមកព្រះអង្គដឹងដំណើរនៃការចត់តេបដិសន្ធិរបស់សត្វលោកណា
khăng nè nè ở trà mình thế để diễn thuật sắc xa rừng về kỳ xã nè để lộ trên này cua là lìa các bá lộ ai đăng pi cầm na nó bảo bà cô nâng tài cạn nâng tì na tì na tì na và thấy nó từ miền đàn cầm nọt tới pro chia bà nhá nâng ca chạy đăng rồi bảo bà thọ chuẩn bảo bà cô này nó miền kỳ lại mình mến chia sắp bà nhau tự nhiên đôi bà xa mà xa mà bốt rồi có mình mến chỉ nhiên rồi bảo bà kẻ xa vệ rồi có bà ra hòn tương lai nè tì nè lâu còn để ai cô đại ca thu ti ấy đăng chẳng tới nè đó bê miền sạch đấy chọp chật nơi khăn ông vị trí nơi khăn ông bà Phật Sát Sá nè nè đại ai ta cô là lìa các bà rồi bỏ bà ra hòn tới mình ai đăng bàn bì tầm nào chật tệ nơi bà đệ sản thị rồi bỏ lộ ăn ai đăng bà ra hòn lộng lên đồ chìa bà xây hà lờ à cả hình chân vì ăn miền đàn chìa ngay tìm ra tì nè ăn miền đàn thả trời ta bà đệ sản thị không tin là tìm ra tì ờ chìa ọc gầm nào trầm nâng ảnh nè bà ra hòn tương lai để lúc rình sngút à sẽ vẹn cái lại tương lai ọc hãy nè tầm nà rồi bỏ lô khnông chùa trong cơ hội nâng cư đô chìa bà xây đại hà nà lửa cả ọt miền đàn chìa bà cọt ở dưỡng bàn đăng nè tầm nà rồi bỏ lô tiết tế nè nè bố lô ọt miền cả cả ấy bà tỏ tiền nó thế cứ bị chọt tầm nâng hài chẳng bệnh chật đi rìa nơi khnông vị chìa khnông Phật Sát Sá tớ xong riêng bì xâm nạ bà xâm nạ xâm phụt hai bà ông mình thật tuôn phòng riêng tế và xâm bàm mẹn chì nẹ bù nè chẳng có trời bàn mật rồi có mà hai chôn ở nơi ôm chì bò rì sạch bò rì vàng bọc luôn nâng bạp có mọi tờ ấy mọi tờ bù ấy bù tờ chạy bọc xâm nạ cổ đom nè mình bòm bù riêng vì bù priêm nâng nhuôn chạy đòi vị chìa nè kà riêng sốt mình chạy đòi môn nâng tay tay bật nạ chọn trời ca chọn riêng chẳng có tớ bù không sắp nạp về phía chìm chả tớ sợ xa riêng sợ tớ ban chả thật lù ở đây sẽ chả thô nè chìa bà ra hòn tớ hãy lúc mình ấy tớ trời ca chọn đăng ấy bà tỏ tiền ọt mình trời ca ấy chọn đăng bà tỏ tiền nè tớ nè vì chạy cho bà bật bà con đòi khuôn anh đòi bà nha rồi bà khuôn anh nè hãy nè nè nâng đại dương sắc sàn thả vị chìa bay đẹp đàn phía chìm chả bà ông bàn bàn nâng bộp bên là việc sản xuất tệ vị chia đã đăng bị chia cầm ná bị ở Tây Tạng rồi bỏ sát lộ nâng nè nè thu lọm cả chị ấy nè miền mục mọt bạp nà miền sầm bồ bạp nà miền chiệt bạp nà cao kênh nông bảo tế nà bò rì phôp à hà bạp nà ấy chẳng ta đăng bị chia cầm ná môn màu nó bị đoán đích hình đầm ná này cả cao nâng cá slap rồi bỏ sát lộ tương lai như thế nè hay khởi anh bộ sát tự ổn nâng mươi cơ tệ xên xên khỉ nó không đầm nà không chất tố bà tệ vị trí nâng khởi anh sát tương lai mình cơ tệ xên xên khỉ đó ổn nà cảm vị bạ rồi bỏ cảm nè vị bạ rồi bỏ cảm chỉ nè chặt chạy ai sát lộ tương lai nâng mình sập hiệp xên xên khỉ ổn đôi khỉ nâng thế nè ổn đôi khỉ nếp rùa ổn nà này bọn nâng vì bạp nâng bạn chạy sát lộ ọt ai đôi khi thế nè nãy này ạ có sao nâng bạn chạy xuyên xuyên khi thế bởi sợi ấy tông vừa cảm sợ cảm hợp hiếp để sát lộ bạn vừa tục mò đây thả chìm mình nô là chia sợi bình chật rì rì ấy khăn ông cảm mình biết biên rồi có tại anh ta ai nơi sầm bột bóng sầm bài ấy chẳng tới sầm niệm bẹ khai áo sầm liệp bẹ ấy đào bà cô là tây chẳng tới đào là bê từ bệ sản thị khi nông phộp chữ cầm nạ thầm mây nâng có miên bò sầm bò nâng sọ xa nâng bị tệ tô nâng tiền tây và thó rồi bò bà cô đã thọp ai hai càng bì môn hai cái chữ bà cô nè mình khăn grao nè miên sức đầy grao nâng tạch nâng bò sầm bò bếp lưu xa khế chia có chia từng vơ cam đã sẵn lục thưa luôn anh thì ăn miên prasama samput rồi kiểu ăn thịt tép na tê và đà na từ thưa ở bắc cồn tới chia khăm ai tới chia so tới chia khupu tới chia tiệp tới chia sa tới chia cọ tới chia cô tới chia thằng rồi thì cứ ăn say luôn anh chỉ nè sang sầm sầm ở luôn anh chứ mà tận nắng này thì dương được khơi thả rồi si miên bàn miên lôi miên cạ miên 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 prạ nơi khôn ông tia hồ hìa sơ bố sơ bài nâng
vì thế khuôn ánh chỉ nẹp prang prang bà có rồi bỏ rộng xì tù tiền chẳng tới hay bà sân chỉ ọt ai cả rộng prang prang chẳng tế bà tôi chỉ miên trọng sầm bạch là sao bà cô là tây chui cái đó bà nói trọng sầm bạch là vì ọt cung vung thất thê là hồn rồi bà rồi xa dương chỉ nẹp khá miên cầm nịch chỉ nẹp khá chờ chờ ô chẳng tới vì thế trọng nó bị bắt băng tới hay nó bị bắt băng tới hay nè đôi côn rồi bỏ cái lòng pì đây là miệt đà bệnh đà nó cực khó nó khởi nhật trọn sầm bạch chả ra mình ở côn từ riêng sân là xa vị trí ấy thế ở đây chạy trọn sầm bạch mà chỉ vượt mình ở đây là bê đó ọt bàn riêng chết đăng miệng cùng nứt bị chả ra nà bàn về anh chàng ngay tới trọn sầm bạch nó bị trái mình trời nè trái mình trời chẳng tới bia thôi vì nếu trọn sầm bạch nó chạp rồi ha nè hỏi thật lẽ luôn đó thật là xong tiền xong ấy thôi chào thôi ấy nộ nâng dương lực sửa bảo mà nâng rưu nâng mới được mũi được tha đôi dương mình bỏ đi phố đôi dương nẹ bỏ đi phố bài chứ nè mình kệ bỏ đi phố ở dương hay dương của trẻ thế dương chỉ nẹ bỏ đi phố khuôn ánh hay trẻ được khuôn ánh giang nam mình thế tôi nâng sọc tục luôn này cam bệnh sản thị là bỏ sạch lột nâng vì ở xoay tổng vừa cam bệnh tay tạo là bỏ dương nè vì ai phòng mà nè vì ai phòng mà nè nên hàm lệ sân thị đại hạt bì ấy chân tới nè bìa sạch tệ mình bọc đầy ấy có thông khuẩn bì ca ấy chân tới nè nè hay nè sân xòm xích đầy là ồ bùi kì xích đầy là ồ chả hơn mà tới có miền rụp miền cài thằng sọ sát nè cô bích bờ mơ mơ bàn tiếng riêng cài sát nó bàn tiếng sọc hợp hiếp bàn tiếng dù bàn tiếng trộm nó bị sai riêng riêng khuôn nè nâng đại bọn khơi nằm na bọn sạt lộ bạn nâng nè bọn sạt lộ bạn nâng chân tới hai bây giờ dễ bị riêng chật tệ này tiệt nè chật tệ rồi bọn sạt lộ đang tiết nâng mẹ là nè sạt là vì thầy nâng cứ ban đầu vì thầy chật đại ca nâng nâng vì lìa chật sạp á nè nè dương có ban chỉ ca sắc xa đằng nên tất cả không phải là thông sắc xa bị thay chất nâng mà là nà sân ở chìa vọt nâng dừng bàn sắc xa bị rương cam cam mẹ nì mệt nà cam mẹ cái tệ nì mệt ấy nộ nà đài nà dây riêng rõ bò rì dài bị rương lòm ná rõ bò dương không ká tất cả lục hầm mục mà chăm tà rõ cừu tiên nà ấy nụ tế cứ dựng đăng bị đồng ná đại dương thơ tơ bà đệ sản thị đời khuôn ai rồi có bê khắc ai sẽ đang ở nhà chung bình khuôn bán đăng bị đồng ná rồi bao dương thân tiên thay dương nó nâng tơ nè nè nâng tơ nè thà mẹ nè sẵn là vị thầy nâng cứ bán đò là vị thầy chân đại ca là không nông bị lìa chết sạp nè không nông bị lìa chết sạp nâng không nông vị thầy chân nâng cứ miền chìa vốn khả lăng tâm tại pram khả nạ thế bạn cân nặng chặt thế bro, bạn cân nặng bro, chặt nâng miền, cầm nắng nâng chọc sỏi, chọc sỏi đô chừng kia người riệp off brain nhở, riệp off brain, riệp off brain bị yêu tới quá na, yêu sỏi tới sỏi tới sỏi tới hay, nè bị ăn khăng thế thế, nè, mình toàn bị cầm nè nọ mày cào nâng, bị chật off, nè chật off tới, chật off hôm nay tới, chừng, hạt tự nhiên mà thôi lại cái tia sợi nâng có cào cầm bông tại an thoi nè an thoi cho tờ đôi tờ dương thà bật tiệm mới được chứng kiến đại việc so tờ mà lòng tịnh mà lòng tịnh hiệp đang rột rột hài hiệp đang rột hài hay chẳng tới có sơn đạp cá sẵn xa thì tờ nâng đầm ná nơi cá cho tế nâng bà đệ sân thị rồi bao nè cho tế nâng bà đệ sân thị rồi bao đời không nâng cái dương miền bị sập pro ở dục nè nâng an toàn ở cam mấy bạn thấy ở dục có sập từ những gì bị mẹ nặng buồn giang đó hay bàn tỷ pì nâng cứ sập từ nâng pro ở cam nè nên mình toàn ở dục tái ở cam chẳng có sập từ ai tỷ bảy nó cứ slap pro, ở tiền là dụ phó ở tiền cam phó,
3 hay tí 4 គឺ ស្លាប់ ព្រោះ ត្រូវ កម្ម នតី ហ្នឹង មក កាត់ ផ្ដាច់ ណា មក កាត់ ផ្ដាច់ មក ក៏ ត្រូវ ស្លាប់ ទៅ ណា ទៅ ស្លាប់ ទៅ អាយុ ក៏ មិន តាន់ អស់ និង កម្ម ក៏ មិន តាន់ អស់ ថា ដូច គ្រោះ ថ្នាក់ ចរាចរណ៍ អី ជឿន ទៅ វា ដែល ហេតុ មាន កម្ម នតី វា មក កាត់ ផ្ដាច់ ចឹង មក ណា ក៏ ស្លាប់ ទៅ ណា ក៏ ស្លាប់ ទៅ និង ដែល ក្នុង វេលា ចិត្ត ស្លាប់ នឹង ឯង ណា សត្វ នឹង រមែង មាន អារម្មណ៍ យ៉ាង ណា មួយ ក្នុង អារម្មណ៍ ទាំង 3 ណា គឺ អារម្មណ៍ អី ខ្លះ គឺ ក្នុង កម្ម 1 កម្ម និមិត្ត 1 និង គតិ និមិត្ត 1 3 ហ្នឹង ណា នៅ តាម ហ្នឹង ដែល កម្ម ហ្នឹង គឺ បាន ដល់ កុសល កម្ម និង អកុសល កម្ម ណា ដែល សត្វ លោក ធ្វើ ទុក្ខ ពី អតីត ណា phong nè nâng chậm này của sao để miền ca ao tiền để xa xa lại chậm ran phía bên này chân tay nè thưa cái ca chưa có sao xem xem nâng hãy bà dừng đó ác sao cắm và phải co cắp sầm lắm lui chọn phan phật thực sở vâng bà ba cứ đừng nhiên ấy chạy đàm thôi nè chẳng bề đài riệp sạp nâng vì bà cọt lang màu bà cọt lang nữ tộc vừa từng ở nô lang màu nè tôi vừa đang lang mạo nè chia sẻ nhà ở bản đặc nhân tới tha đối thờ cầm bông vừa khọ ấy cầm sầm lạp sẵn ấy chân tới bỏ bàn cầm sầm lạp nhịn sầm mọi nhịn sang a ấy và bật khẩu hương ấy xem xem tới vị trí a của sao là cảm hay bật bật khơi khơi cả ao tiền khơi cả bật bật thọ khơi cả vừa lấy là o xem xem tới vị trí của sao là cảm này này phải ở màn hình mệt đấy hai bán chia sẻ nhà má bán mó cam mạng niệm mật nè tỷ pì nữa cứ cam mạng niệm mật nó cứ niệm mật là chỉ hai này cả vật tử tam rub sum lên khẩn ru phật tập bệ thọ mi ram nè nè là chỉ hai vừa đào cái vị cha chật na mùi như thế cả vật vừa được bọc luôn nữa mới đào vừa liên chật sầm nữa cam mạng niệm mật nó bị sđai anh chèn mà nè sđai anh chèn mà ở bản khởi như thế bờ lo tới bạn khi rút lo khơi bật bột bạn này mà khơi sự cả hợp hiệp luôn anh bồ chia ca thoại tiền ấy thừa sự đây lo ấy xem xem lưu sầm lên piro lưu sầm lên thò lưu sầm lên ấy hẳn tử nè nâng chia sự nhà bên chợ tha tâm na này cao bệ sản thị bỏ dưới nước vì lo ấy ở là khó thế đó xa cái dương lực khơi tại đường lo còn tất cả bây dương lực khơi được khó bạn chân là na prap thế cứ đăng bị tầm na không anh cho bạn lo tha tầm na bỏ anh nhé bỏ cọt chì từ a bài gì không buồn này từ tục có tệ hay nè từ tục có tệ hay nè ở từ sợ có tệ nữa tệ nè nếu mà cả mẹ thì mất đó mà có tệ thì mất nè nè cứ thì mất chì a mũi ở dương bàn khởi ở dương bàn khởi sốt này tất nè đôi thà bàn tất cả các nông sơ than xua tê bật lộ ấy chẳng tới ni mất và xa vì miền ở dương bàn khơi bàn đăng chẳng tới ở dương bàn khơi bàn đăng thà ô miền bụi tê vật đà ấy kì cho mọc dỗ rị cho rột màu nát đôi thôi mấy cả ba sọn chứ đây bởi liệt chất sạp vào quận nâng sạp vào xong sạp chê sạp tập than là sâu nữa nè hay chẳng tới khơi Richard bộ môi cường cho bị tê và lục bộ môi cho năng máu là mình tê và đà nữa mà anh chơi anh quạt ở lại Richard năng tử tầm nào quạt năng cứ đăng cho bà ta quạt tới sau có tê sau hàn su tê và lục hay là hàn su tê và lục hay là hay đội nhà nào tiền đội bà bạn tất hạ kim mình hiệp hay là bà bạn tất hạ kim mình hiệp hay nhé lục riệp nâng lộ sàng và chạy đầy á sàng và chạy đầy nó chạy đầy thơm rồi nè chạy đầy thơm ăn rồi nhận tới hay sạp và xong sạp chê và thò tới riệp sạp mới đi chơi rốt và môi cường bò cho ai đó cả mà tôi tùa bà đi chia tới nóng đang làm nào chẳng bao thá lộ bà cọt chia tới cán sơ thán thu thán suốt tới lộ rồi đăng hôn anh cho ba chồng mất thả ô tham ái bất cọt chia tới chật tệ nơi cái nông
cái lại bỏ mà sọc này nè nè từ than xù tại chân tới ấy đập bê đó lực như thế nào cái đó ấy thì thành cái này tới riêng nông sản nó sọc tới sợi hệ ha ô chui chập cla phong chui chập cây phong chui chập mon phong cắt bia tơ bắn bia tơ sầm lạp bia tơ nè tầm na tầm ngon nâng này có chiếc tầm na bình chia cho bạn luôn thả bộ côn nâng bọc cọt chia tớ bà đệ sân thị nơi khăn ống ở à, bà dịp hôm bù này nè nà mùi bọc cọt này nà rú bà rái à sô rô cái đề đề chà nè nè ở nì mượt bằng chân thế nè đòi thả bà sân bà khờn tệ tôn nâng rương bị cra ấy nè chịu chịu với chân tư nè nâng tầm nào nó bị nơi khnông phải là sâu ra cài vậy nâng hai nè nè rồi có thà khởi sát khởi ấy xem xê vậy nè khởi sát tầm rây sát xe sát ấy chân tư nâng tầm nào nó bị tư tê đi cha nơi cô có bày vậy chân tư chịu mòn tì vậy nâng khởi nhìn mệt màu nâng tầm nào nó bị tư càng để chan hai bạn mau là khởi sát tra khởi áo vụt là luôn thọp prà thọp sầm lấp thọp cắt thọp biệt biên những người tới này cái tiện từ tiện tồn rượu hai nè rượu hai nâng đăng luôn anh cho bà đợi luôn anh bắt cọt biệt về chuyện tiệt sầm đại lộ mình sẽ đeo bộ mang chạy tồn những rương thọp đây bên chỗ nông anh phải có tháng thọp lực mà sầm đành tiện tồn những rương cô mà cào đại cô mà cào nó miền cô khăm áo nên cô sò đại cô khăm áo nên cứ bắt đôi nên cô sò à cô sò bắt đôi cô sò cô khăm áo bắt đôi nên ạ cô sò bịp nên ạ cô sò lên tới đại cô tiền pi cào nó phần sân bảo cô na miền chìm nuôn tràn chi nên không cào nó ấp mặt ha cô khăm áo miền chìm nuôn tràn chi hơn chăng ở cả hai cái tranh pi cào là bảo cô khăm áo nên tràn bây giờ biết ha không luôn dương miền ạ cô sò tràn thua rồi ạ cọ cọ tràn cầm nát để thở sập nâng bậc cao chia tư à ba giờ phun buôn miền ruộng phải là sơ cái để chán nâng tra ơn chiêng tư sản xuất tiềm lộ từ nâng ở tâm an bình chạy đo cái này ni mất nâng lại thì nè còn này muốn nâng lại thì hai phần ba cô không mau nâng tra ơn cái đó còn trái cô so nâng vía tách tại vì miền cầm lặng mò muôn chẳng tới chứ có cô màu nâng cái miền ở cả, cô xó nâng cái kê miền ở cả đây, à chênh bị cao bàn đôi thà nè khá là phụ bất ạc rõ mà chỉ vượt chân tư cặp xâm lạp biệt biến thư ảnh ở tây nó bằng tay thư rương lọ ấy mùi hãy sắp tay, bà đá chật bà cô nâng riếp xâm lạp nâng ở lực hơi rương lọ nâng để khuôn bàn thư nâng chân tư mà phụ nâng cứ từ bà đệ sản thị trong tham xu tiêu lực bật nè, âm nai cơ xó là cao rồi bà khuôn nâng nè bằng tay vì dù chạp bà nào phần nào nó ngọt đăng đề nè, xảy bị bạ rồi bỏ cắm để bà cố thuộc bàn thơ nên có sao là cắm nên vì tràn nhìn thấy vì bạ ở nhàng bị bạp để sân thị chia cổ sao nâng ở rùa nâu nâng cổ sao bạ nâng rùa nâu chìa sọc nâng sàn xua tìm lỗ bàn dù chân thơ tờ bê đó thơ cổ sao tại vì cổ sao cái thập bài này mà chàn chân thơ tờ ọ bà nâng tớ lên miền cọ đam bà to ấy tiết hay chân tự ắt liền chân tới màu manu rồi cơ màu à bài phù mi bây giờ này hay nắng ốp màn pìa bà to tiệt bà sân bà cô so cho anh chuyện cô khmer chấn là tập hiệp này cô so chạy bị cáo bà có chơi cho anh chuyện cô khmer mùi tiệt nè nâng thà cô so cho anh chân tới vì nó cả hai nè không cả đặc nòm bòm khuôn ảnh những tờ cằn tìm mùi đai sọc sàn sọc sọc bài ăn miếng sức đầy tụng như thế bản thân đọc bê đó cô xó với cháu bản thân cô xó sợi xói xói được thật sức đầy là o đấy thôi tiền ấy để xa xa lấy như thế nó bị chia nhiên là vừa bị dốt mình bà cọp đòi bà nhà tờ tờ ca kê đặc nòm nhưng tôi được thật thôi tiền để xa xa lấy nâng ọt chê ọt đăng vì ăn miếng sức thiê chê cho bản thân khuôn ảnh nè nó bị như thế, phần là bỏ
tổng vừa cam phao dừa nữa việc vì tuần sau vì ọt khăn lo đó tại vì tuần sau vì ở miền cầm lăng khăn chúng tới vì chạy ạ của sáu là miền cầm lăng khăn chứ thua nó pinh mà pinh này mà chứ đôi cô không mà miền chùm nguồn tách bằng tay miền cầm lăng khăn ở cả này cả trên bị cáo có miền nè nâng mùi ở bộ mạng bàn bì hãy và tỏ tiết tha bởi tu hà cô so nâng miền chùm nguồn chứ là cả đó ấy. Cô không có mình hướng tay cái đấy, bằng tay cô không có bị nó có bài mọt cào. Đấy thật vừa là ồ, cho đôi ổ bảo má rương niêng Mollica. Chị bọt sạc xa mối. Đấy, bởi niêng Mollica nâng chia sạch trầy đá ồ cha mà nẹ nơi khăn ông bà sạc xa này. Nè. Mà hẹ xây rồi bọt bạn, bà xây này tì cao xa nâng. Bố cái nè, đặc nôm xoa mây nâng tiền. Nàng chia sạch trầy trả lạc viên vây. Đặc nôn xoa mây thơ à xạ tì sạch tiên kì tiên đã kì thơ tay mặt đoan khốn nông xa mây bà bụt mà ọng. Thơ tay mặt đoan thì ảnh biên à xạ tì sạch tiên ấy bà to thế thì. Nè, xong bây tài tiên kai kai mau đại dương thọp đăng mau bì tiên rớt bò. Bà bạn ấy. Nè. Bà bạn thò mì sao quá nè. Nàng ta lột thơ tiên hông mà hà xa chìa bất tử sát sinh bất thâm đó chân nào đó thâm bất chấm sát nè nè để lục phu tử sát lâm tục tam ti bất tử than chi sinh nhà bình chiết cái lại chạy đây của cột bồ chi á nè có lục ẩn bàn phu sát tích sự tiền đối niệm mồ lịch này hay lục có miên trót sự mật ấy chân này làm nên mồ lịch cả chủ mồi bảo bám sinh có sẵn phu sát tích sự tiền nè nè tiền là miên cầm lăng khăng sao mai để phổ mà ăn để cả những dân còn lực vào đồng niệm tại tôn những riêng ông kli mía nè, bề ông kli mía lô bù mà hai nè, đại bề sa mạc sa phật bằng thập pro bù mà hai nưng bề chi phật bát sinh con sao nưng ok chặt chay nằm rầy bằng chặt bề kinh phật song group ông thọ hết nè, hai đập bề tầm rầy mùi nưng cái prà bị cái bùng riệp bề mình toàn riệp lọ nè, vì nó cài nhá, vì nó chật bầy bề mình toàn thay chật ai cái chân mình toàn sầm rộp cho mùi nưng kêu bùng riệp nưng là lao như thế vì đó bị thí tờ riệp tròn chẳng có giờ tầm rầy nó một băng chặt ơi bre ông cái lì mìa nè nè tầm rầy nó khai nhò trường mình hiên cầm rạc thế nè nè nâng đầm này rồi bỏ rồi ông cái lì mìa nè riêng nâng ấy đã niên mô lì ca nè từ sao mong chất bụt bụt phơ riêng ạ cơ sòn tạnh tuổi riêng nế nè riêng và bật mê thôn nó thoáng cho mỗi năng sát cài nó nè hay có họ xa mày nè có họ xa mày mở bị bật sàn nó khơi niềm và bật phơ rừng chân chân tới chê tê mày đi lên tới niềm nắng có thơ mình đăng nè thơ mình đăng thơ phơ nó làm mà lừa bật sàn ấy đành bị chia cho tài cao nằm đoàn thà đành tới khơi bị chia bộ cho tài cao nằm đo cả lại niềm thọp niềm và bật phơ rừng nắng nhà nó thưa khai chỉ chia đây ở đây là lại cõi thưa được coi là bất đắc miên ấy thì hiện tại chia bản nhà bỏ niềng nè thắng mờ bờ sạt nắng mờ bị lờ tới nó bị khơi rừng chăng chăng ấy tới nè nắng sao mong chợ đào cam bản bát xoa mây rừng nắng từ nụ sần nè ấy chân tới nắng có chỉ ca sắc xám mũi tại tôi nắng rừng tha cô so trang cái đó hiện tại cô không biết được bài cái nào mũi tiệt cô không mau chỉ làm cả đời nè vấn đề cô xóa với nơi bài cào được kia nè đây này khá là ai chịu để thò nó anh chẳng lúc nè khi em còn há thưa là thưa cái mình nói nó thưa cọ chân nó sắp tay cả tệ là bỏ cốt tới giờ sọc cả tệ rồi sai pro về liệt tiệt sao là bỏ còn nắng cọ là lực khởi nữa tổng vừa cảm đấy là họ trong ban tận nắng ban chỉ ca sắc xa sản lập duyên tầng lại cục như tha riêng đã tươn kia làm lực ở nực hình sức đầy lõ rồi bọc luôn anh ở rõ rõ ngay tư ở rừng ở cọ đại dương thơ nâng công được lực vì ấy tục vì chỉ mê riêng bạp thay công thơ bạn nâng tiệt ấy nè bọn tác bọn phích vì chào tư nè hay là lực hình đã rất là lõ hồi mà nè lực hình ta tương vừa cam nà đầy lõ lõ mất để bây chùm núi phơi chật bỏ dương không bị chật sạp nua nè thọp thơ tiên nờ nà đồ dùng chạc trang quật quật song vị hi song sa la chan na thưa khương bồ đề bực thưa bong sang bồ tát rup
nè thưa spin thưa knol thưa salarian chạy tiền đó nè cầm sọt tu được cột thay tiền cho phù sa ngay tầm lúc mồm phù sa sna ấy rất lực riêng năng ở tràn rồi thằng ngày chia sẻ về đấy cả sự đấy tạo slot chấm buồn sự đấy slap nói thà không cần ná bỏ bị sọt luôn anh cần là phải bỏ bị sọt để tôi đang riêng thà cổ loạn cái đèn ấy hiện tới đã cắt bùi ở chẳng còn nực nhàng bộ vốn tiệp bạn nhỉ còn nực hình phần nâng chấp đam là nực hình sự đây là bạc luôn ai mà pleem pleem nè nực hình riêng là ọt nó ban tràn mà là mày ấy chỉ ca tùm lọp chất là bao nhiêu ai kết riêng là ọt ban tràn nè nhưng cũng dễ đo riêng tha tới bà đế sân thị trong lô khẩu mốc xong bây tay riêng bạch cho bọn nâng cái đời bà khu có ba mươi nâng kết tờ riêng áp với chùm miên kết tờ riêng áp gọt tràn bây tế dương chìa mình mùi ọt ai áp bị vợ luôn tổ mục bàn là o bàn bà sao thế nè mình mến chìa mình nụ positive chìa mình nụ negative kích tờ rước áp với chìa miên ấy chân tớ tròn nè chân tớ cứ dương nên khai chìa mình nụ mùi đài bê khắc khai tớ chìa mình nụ bà sai thế nè bù kích tờ rước áp lọt lắng tràn bê và kích rương là o chánh nè mơ nè là tớ cứ xùm lăng khinh tờ rước áp lọt bỏ kê nè lột ông mơ bà tê mùi nâng mơ bị phụng lộ mình nâng cứ ạc rạ mà ạc lo rồi chùm đích lo mình khuyên nè tớ chia khu có ba tớ chết cầm nật rồi bạc luôn ái nâng đô chia thông xâm ràm xâm rạp đạc tà rạp bọc mình xa biết tớ thông xâm ràm nó mình tớ đạc miệt đạc rạy nè đạc rạp bọc đây mình xa chẳng cả lái anh đạc rạp bọc mình xa nó bị biết xâm bố tớ đói ấy xâm bố tớ đói mê rô cái nè mê rô cái chẳng chặt sao mong chất kịch mình là ổ tràn sọc cực bạp dàng nâng biển xóm mà ngay tiết mà ngay hai mà ngay tiết mà tất khai mà tất tiết mà khai tiết mà chẳng tiết là hốt đó mà chỉ vẫn nè tại vì tràn bạp nè hay bị mến xóm trong tên mươi chỉ vẫn nâng thế anh tầm lọp thư mình là ổ cái đây kịch đường mình là ổ chẳng đấy chỉ bạn để say to chết nè chỉ bạn để say to chết nâng thế hành chẳng bất cứ chuyện sự bồ rộp chán đấy, bạn chỉ bảo nó về biên rộp chán đấy, nè, sự hiệp này chặt những việc mình class ad việc mình là o ấy như thế, trường ngữ bị khang khánh với bạn chia ba, nè, trường ngữ bị khang khánh với bạn chia ba trên trường ngữ khang cài, nè, chẳng, bạn ao dư năng liền kịch là o, ở bạn chán, vừa là o, làm bây chia bị trái đo ca kịch, bị chà là na rồi lật khơi, nè, lật khơi, vừa là o tới nè anh chắc anh từng vừa là o sự cam phết o chia bạch chân khai đại dương bàn thưa nâng vị đạo chúa nó không chỉ vòn niệm tu nít như là sơn sâm nè sơn sâm tục như thế tới tiếng là o tiếng là cạn sâm tiếng o nè bữa tôi chia một ngày như mình anh thưa riêng là o ở bàn chân chia cạn có đai phần tai có quạ bay rồi lắc riêng là o ở bàn chân chia rồi lắc riêng là cạn như thế rồi đăng tha chỉ vượt được bao thời chôn ní cứ một ngày chậm rán đói ạ của sao chân chia của sao cứ sân tại cực kia miếng mình nó tách tụi bóng phận để tăng nơi khăn ca tù miên hai ếp chìa dìm tụp sát ạ của sao mình nói cắt láng chìa dìm châm ra nơi của sao mình nó tách tụi nè nè mình tràn tề là chìa thật chốn bằng tay mình nó đòi tràn nè tay anh ta bận nạt bận nói khuôn anh ai châm ra ai cắt láng nơi ạ của sao nó rươi rươi không mà thằng ngay tì ở miền rộp ấy tràn chất nam mình không ta mà thằng ngay nè chả nè nè chứ việc cao là nó như vậy cọ ạ có sao chế bị trao kế ạ có sao cất ạ cọ bị kế ạ có sao nè lùi chọn phần kế ạ có sao đấy sợ đường ạ cọ ấy nè ấy tiệt ô đường chả nè nông chỉ vật rồi bỏ bởi thật chuẩn kia vi năng công tha lời tại bật bỏ sẵn nè cục cục tiếp sau bây giờ bị khổ sau nè bu năng cái đó có mình mến bù hơi nâng chẩm ràng đòi của sao này việc sẵn ca tu miên riêng riêng luôn trong bảo ông tiền nè là đập bê bù này bần tài ọt bằng bành khả năng khả năng sắc xa riêng sốt bạn đi bạc trô trung ai là ọ tứ cả màu nâng ọt miên ấy tê miên tài chìm bóng mà gặp miên tài bóng sắp bài trái chì vô tài mà chốt tê màu nâng nè đó là tớ với mặt công tân ờ mà con thần nó mến thọ sầm bát ấy mà con thần nó sất tạ bàm tạ vinh sất tạ cơ sở do tạ vinh
anh đang thương này nè mà sra tơ vinh thương ngôn nâng rương sạm mình nè bù là bật bỏ sẵn nâng cô mình thò mà đá này nè cô khlang khla này nè chú mùi chì vật nâng bà chăm thang ngay nâng bờ xa cục lọ tơ cô chụp nì lọ lọ tơ ở dương kích rương lọ lọ ở bàn chàng chắc bạn tiện tô nâng lục nè presentation nè thử bọt bằng hai anh ấy nè này nòm ấy xinh chỉ speaker nè kê tay tay nè dây này nòm dương ông chưa dương kết lọ kết ở với chùm miên ở bàn chân nè nè nằm bây chùm nuôi khuôn ba dây nóng ở phía sọt thả lõ nghi xuống trong ca kết phơ rừng xinh xinh nè rồi bây đó khuôn ba linh bà đông cho ta đôi rừng ạc rõ tới vì tôi chỉ mua mong ua áp đôi bộ bộ bằng thằng ngày nè vì ọt xa lạ không em phần lưu tới dương công than là ném mơ tới thằng ngày lương mấy mấy giờ tôm ở miền pliêng nắng mẹn cua chỉ tê rị rê tê mấy giờ tôm nó bị khá là tê chẹt à miền cái đau nè bọn tay mẹn cua chỉ tê rị rê rồi bọn mẹn nụ tê vì miền phần lưu mò tới nè khoan xa lạc xa lên khá là hơn tê nâng đài chỉ ca sắc xa nơi khăn ông chất tô bà ba tệ vị chia vị chia tì pi đã bè xa mà xa mpốt bà ông trông bàn khăn ông về lìa bạch châm mà dìm không liên mạch châm mà dìm xong tục này không cần đà rìa trầy nâng không liên mạch châm mà dìm nâng cứ bảo ông ba nơi vị chia mùi nâng nè vị chia mùi nâng khởi những ca chất tệ nâng khởi nằm ná nơi ca chất tệ nâng bà đệ sân thị rồi bó sạt lộ nè rồi bó sạt lộ đây dường hình này có bay đó ca sắc xa nâng tràn chỉ sẽ chọn gì được đó sống khăn để tôn nâng rừng tiền nâng sạp nê thà rừng sạp nâng bây giờ sạp nâng cứ tại ai môn sạp nâng ná cứ tại ai sốt sạp tầm mong phút bò sạp thằng lại cực nê ọt mình để nà bưng bàn tầm mong ná xong bây giờ thao chơm màn tầm niềm bò ràn khám ai dư nâng nè chùm ngư chư ấy đưa thả mà anh ta lọc cái rồi ấy bàn hai chẳng tới có kì vô bè bọt đó ná nè bà bột rụp được cái cu lưu bà tiền cả nạt nâng kia ta chọn đạn nâng cái bà rầm nê cái đạn bị chùm hiêng tờ mình ta được nhưng cả nát tha bà sân chia lõ của đạn chùm hiêng nè chùm ngư cũng nạ ở bì lưu các bà đạn bị chùm hiêng nè chùm ngư tôi nè chùm ngư còn cái lệnh thức hơi nằm bây bàn sức đầy chạy thla bàn thả rương lõ lõ nông rụp bà bột rụp nâng nè nâng chẳng tới hay quạt có sốt cả vật đá chứ sốt cả vật đá sốt thoa sốt ấy lùi xong thành thoa lưỡi nó nằm bên trên chùm núi tao sẽ tệ xem mặt bên ngoài này chẳng người vẫn thay đập bê riệp sạp nắng từ chị cái đấy này cái đấy cho một đây mọi cái đấy cứ lên ai post ở đây dây sạp lưu thông khấn mơ khơi thiệt hại nè ăn ai khơi mang thiệt thì bên biên tới chất mùi thì để đắng nó nè anh chẳng tới về từ từ nắng cứ thay anh hay mình anh sạch ơi nè na chui thiệt bàn thì cho dương viên biện để dây tha côn bộ bồn xoa mây bột nâng bộ nhiệt tầng lại nâng chu nằm nà dưỡng bàn trâm tài tí bình cho sóp play small sang đưa cái tì bà cha thế nè tầm ná đã trở thơ tầm ná tơ nâng cứ dương luôn ánh tơ chì mùi ấy tơ chì mùi cổ xo nâng ạ cổ xo tơ tơ chì mùi nhớ côn là small trăng chiêng côn là không lột nấy cứ ấy côn cứ xa pram côn pram côn cứ ở bỏ sát tờ sờ côn cứ sờ phòng bay côn cứ tiền côn cứ phê vấn đề chỉ côn đai mình lẽ dương cháu tiền lục này phóng nâng lục khả mục phóng vừa đồng nào tớ thấy tiến chia sơ biên chia a ha chia tức chia tiền sầm bánh sầm rạp dương a sáy vừa đồng nào tớ càng lục khả mục rồi nào đại sọc mến cả rồi nào khả mục nâng vịt lùi vịt vĩ la vịt tiền vịt lan vịt cả áo thủ tiền bẹ tơ tiền nó tê nè tơ tiền nó tê đã dừng thọp khởi về sạp nâng cái đột cái đạt sàn phong đột lùi phong đột tè phong đột ấy phong á vì chỉ tầm niên tầm lọp thế vận tải bởi ở maintenance nhưng quan tâm bị chà nà mở tài kết hạ nè khá prang prai bạc cọp bỏ bò rộng xì mùi chỉ vật nè rộng đã ăn miên ấy mà chỉ vật nâng bán nơ tè mò thông sò sò có bộ ấy nữa thế sạp ta sạp tới cái đột tè vì là môi miên lan miên sinh tự trị ai mà nè bà sân bao việc bàn bàn nâng mê nế anh thầm mà có sắp chất sạp đây ở rùa đi sạp đó bàn tà nơi bà tìa thầm mây
miền villa miền sân tập chuyện hay cả nơi ru nâng ro sang tầm score lôi mà mơn mà pon đờ la bỏ sao tầng ngọn tới cái đất đờ la tầng đom ơi ơi tại đờ la sao đờ la khai khai thế nè đờ la khai khai thế mình chờ đờ la bật thế hay nắng cả dương ban chỉ cao chả na bỏ bay niệm niệm lóc dương phơi tơ ăn khao tê bay niệm chân ấy chớ nè phơi tơ chỉ cao khập đằng côn ở miền nam nè vẫn đang có mọi khu hai bề bề khác giờ lôi rọ pon đờ la rọ rồi đờ la tơ tinh rồi bỏ khai khai giờ lôi sợ giờ lôi bật tơ tinh giờ bỏ khai khai chấm hai bờ rồi bỏ nếp prai không lôi nó ăn tăng cao thôi nè hai tên lúc hàm mộ tay dầm hay tay nè nè để nè khá là sạp tên nâng kì dô cạ ta đạc nông mòn ấy chẳng dô lùi nhọc nông mòn ấy chẳng ấy ná mình dô tớ bà nó còn thật là cái đạm đầy rồi cái đại hình cái xong rồi tớ nhọc nông mòn tớ hai nữa có dô tớ bà nè rồi còn mình tùm niêm khá tiết nâng kì bà cho xóm nâng kì bà cho tiên rồi bò bà cô nâng để quạt xà lạnh nâng tớ chỉ mùi phòng này bà nè đọc bà phê chân nằm mơ tớ qua mơ mơ nơi tớ đại để rồi bò nâng nâng mình dô tớ nạ bà mình vô tận nạp bạn chẳng bạn tận năng ai thà rồi bỏ lừa lục ní nhưng mà anh nói vô tận bạn đi vì còn tại miền mà hãy không ca pra prác năng lục bạn chứ bọn hãy pra pra vì ở trầm trời trọng sầm mặt cái đây tên ca bỏ rì phô rù nâu sắp của bà giá năng cứ pra pra bỏ rì phô vì ở trầm trời ở lọ rùm tên ca miền cầm nát chìa mà nụ ní mùi phong đại nè miền cầm nát chiêm mà nu miền ở vẹt chỉ vẹt đại trường mục muộn ai bảy nhà sao đại yên cướp cơn hay prà vi ở lo ở tận trời pro cầm nát chiêm mà nu để miền đại trường ở vẹt chỉ vẹt mục muộn sát bát tận trời lo hay ruộng tiền cầm nát bảy nhà lo ní viên mình mến cả lắm đại ác của sao ôp tham tê nè chia của sao thôi là dưỡng bàn thần xăm tốt mà hay ôp tham gì nằng chăng thưa bật lo ôp tham tiền làm mấy tờ khẳng mục nắng vía ốp miền ấy xem là ốp thầm dưỡng ở bậc tử ruột nâng ở lõ ở ruột bùa tiên nè là bị đó màu phứ nè màu nó đời miền cơ sở là cam chỉ nè ốp thầm màu nâng lõ bà xa nè xanh tầm máu thôi tới đường là cỏ ăn thôi đường lõ tờ vinh là ngật chừng nè tờ vinh là ngật chừng nè tờ sợi khuyên không là ruột tờ nè chè không là ruột tờ sợi khuyên chỉ mới bộ prai tớ đoàn được cả phây tọa xuất cho mỗi những sạch đề để chán tới nè nè rồi cái thơ lũng bạ lũng bân đòi bụi ạ sô là cả ế chế đàm chân tới rồi nâng miên là nè thơ ở dưới ở thế xong bây giờ miệt đà bây đà phát ấy bà bốn côn trang nâng cái đó cái bán thơ ở dưới tự thuyện là ruộng thơ lệ ấy chân tế nè bà sân bà dương khuôn ấy mình thơ ấy khuôn ấy chân bàn rồi nâng có chỉ cả khả lực đã tươn ở bột bò sát nhiệt nhộm đã chá chá miền vị tràn tràn mà hai nâng có bây là lực đăng thà tua nê ti khăn ca chỉnh châm bột thị đà tua nê ti khăn ca tần nụp mà rộng đò côn đò chào nâng chỉ tua nê ti để dưỡng có bây trời thơ hai đã bè xa mà xâm bút có bóng xâm đáy bì tua nê ti tăng ọc nâng hai dưỡng thơ ti bưng xâm đạp bộ quạt hai bọn ta xong complex vừa tìm phương xong lập luôn ai phong đai nè complex luôn á nè mà chỉ vẫn đang lẽ bóng là bây này là tây sát sát hay mình lẽ bóng là bây phải dọa đi bây giờ xa mà xa ư lẽ bóng hay là tê nhá thức ẩm hiếp bàn ấy tăng ốc mà bình nè nè hãy luôn ai nhá trời lịch cho nè lịch cho dương thọp lưu khai chùm nâng tùm nguồn prai nâng nè cả nợ ruột nâng mai ơ nâng prăng prai nhờ rộng xì nà nè kênh bảo vành khá là lụi bệnh nệnh chinh khá là chắc có họ khá là bọc bạc khá là là mấy châm côn tương lai nè để tập bê đó ẩm nay ác xa là cam này còn thơ nâng mà chỉ vượt bảo con ta tới xoay tục nông nở ruộng nông bạc ấy nó ọt khá liên về tình yêu bài chìa nè nở ruộng ọt bàn đăng rửa nâng hãy phlịch bộ quả tiện anh đang viết chìa anh đang dừng bưng kế dừng ăn bưng kế cho nó bởi bà bưng trong lộn nó dừng anh bưng bàn khá tập bê tập bưng thằng bạc là lộn đi mà nó mà phục mà nẹ mình anh bưng bàn đi tì chẳng tì bưng xâm rạp con trái của dân thật vớ hay có complex thôi tì bưng bạc luôn anh bọn này tì bưng bạc mấy tì bưng đòi ca ai tiên tì bưng đòi ca rượu xa sơ chì nẹ miên sơ nâng nà sơ chì ở vốt sơ chì phán đầy sơ chì cái đường trô nâng trô dương ta đó bè nạp biên này nọ nè mình là mạng là mồm trầm mà phụng khả mục chịt khả mục ấy nó tì
nè nâng ai vừa ti pưng đó con cho đại can nhìn châm nụm rong oi sắc xa riêng sâu chạy tựa sầm mặt đây là bốn nâng lo hai mùi chùm này ta complete vừa ti pưng không anh đại ca oi tiên chạy đầm lên tư nè hay đại xa xa tư chùm ra anh phía bên nha tư nè ọc rùm tu miên chất tư chất thlọp khăn khao chất thlọp lụp lùn chất thlọp vinh nâng có tiên ọc rùm và tùm viêm hào nè không ai tha dục tràn vì căn ta cha bao nhiêu á nữa đôi mình đủ lòng chạy á nữa bạc thân ác ở chân chó này nâng gồm chân tha thua bị mình chèo chào khăn tràn ấy tràn đó cha nâng có tu miền tới nè tu miền tới đó cha mình tên tới ba chê mình tu miền khuôn ánh tới chỉ lượt đàm ấy chân ta nâng bị lòng bác đó cái chân châm mơ thái bí con chào tiệt nâng hay có dương có bây giờ lực hơi tha toàn dương nơi miền cẩm lăng anh có bật phơi khuôn anh ban trong đa từ thua sự là om sinh sinh ấy trong đã xa xôi trong ao tiên trong ấy ban á chưa kiếm phơi vi ở ban tràn tới nè bà cọ bà bò rồi xin từ tiên người ta phơi hai pro bà mình bà cọ bà bò ban lui mình làm mà thua tiền ban lui mình làm thua bốn công tha mà nuôi hả lớn xong mấy ta anh ta ban được cả sự thầy lâu dây visa khả có bộ cọ sự tài miền trọ sầm bát miền chụp nuôi chuông đồ ấy miền cô miền cọ bay ấy nè miền trọ miền sầm bát tự cọ ai từng lục rong và sát na thua sự đây là o sầm lập khuôn ai nương bạn chẳng làm bao nhiêu đôi khi nè chỉ nè miền sờ nâng bộ bạ trên kênh tay thở bằng phai khăng miền vì để dễ khăng trên kênh tay tha bằng phai như mấy dương miền sờ dương tập chi dương mình có họ kê chi dương mình bảo prà kê chi dương mình sầm lập nè chi dương mình đuôi mình chọn mình plon chi dương nó bị khăng trên kê tập bên nè thọ mật án nâng kênh sờ khoa thế kênh bạch ấy chán đi có họ tư bảo có bảo tư kênh có kênh tư bảo vang có bảo vang tư nè còn là phần năng thế nè phần tế xôm bình chật định rì thá tổng vơ cầm đại diện phương ní chỉ hát nó mọi ba nơi sức lấy sọc lọc luôn dương lọc luôn dương thá đôi ca mình xâm lập kê môi nữa vì ba nơi anh à dụng về xâm lọc luôn ai nữa hay nè ba nơi anh dụng về anh ba nơi ca mình biết biên ba nơi bậc cô chỉ nẹ mình miên chùm ngư mình miên rộp chẳng hạn nó tầm môi nữa rừng anh ấy xong không sao lắm tầm môi thì nè rừng ca mình cạp xâm lập này mùi hãy vì mình tâm tay bạn là chụp về bạn ca mình miên rộp bạn ca mình biết biên bạn ấy thế vì bạn đó cứ sao là thoát nạ khu buộc bạn là biên nâng bạn phía chăm dường nè bà là hát nâng gặp bông tờ rong chăm dường nè hà là hát tập hóa gặp bông tờ rong chăm dường nè sẽ là nè bà bật lo nè nè tập bê dường đi thạ từ bà bật phơi ăn ăn rồi cam sầm lắm miệt đa bậy đa ấy tới trợ bật á nè bật sùa bật đập bìa nó bật hai nè lên miền ở cả hai trợ soi vị bà chỉ tục nâng tràn ăn này cái chiết sần từ màu vinh bàn họ đôi thằng prem hàm một cái liền nó như thế bật nâng hai cái đó ấy nè đó cầm nát trong coi là bao lâu nó đòi ca thọp phơ ba sầm lấp miệt đa mây đa nó cầm nợ trong cõi cái thời ban phụ cho chom rôm cặp sầm lấp trầm lục đôi sạch trục là nè nâng đó nâng từ mũi dừng dây bị rướng cá mình sầm lấp nè bà nà thấy bạn mùi nè thế dây bị ăn tiền tiền ban là cá cung rõ sầm mặt hơn anh bị ăn miên là na lùi vô chọ bàn với những ăn miên phụ từ lùi chọ phản kinh một vạn kỳ nè mình được vượt khó khăn cam nâng ban được hiệp smart trăng nè nè chụp tay mình nói smart trăng chỉ mùi dương nè smart trăng chỉ mùi dương rồi dương smart trăng mùi kỳ đấy smart trăng chỉ mùi phê dìa dương nè mùi tôi là mùi nè hai dương ọt bà bật thưa rương ạc rõ ấy chỉ mùi nâng côn bà bôn ở tây nà ná vì ọt bàn xong xong hẹt nó mới kết tục nè nè bàn nơi sức đầy sọc bật bà cọt chân tết hai bàn mình bộ phía của họ nè sạch chàng về à mà tăng về cha nâng ê sợ thơm mô sợ năng tần nào lắm tệ tôn nâng bịa sạch chạ nè nè nơi khăn ông ba ra mây đoàn phần phía của miến sạch chạ ba ra mây chứ kế miến miến tiền là ba ra mây xây là ba ra mây nè hay miến sạch chạ ba ra mây nâng này nè sao thì chạy ba ra mây đã phần phía bảo ông trung sản sản xóm là mây ban phía chạy bảo bụt hay tập bê dưỡng lắm mình
bộ biệt của họ bảo pra thế, bởi cho bọn nó ổn rộng xí xa phơi khuôn ánh. Thế mà nó dễ bật trong thủ tục bằng ca tốt chất chả mình đã thấy. Nè, kê cổ rộp chưa tam chả án. Nè, bởi dân của họ bảo pra bạn ta mà đón ấy. Nè, cái lấy cái lệ nhảy. Nè, cái lệ anh phụ phép mình xa trong rộp bó khuôn ánh. Nâng, lực rương mùi mùi nè mất là mấy ôi bật bỏ sạch tầng lại, cổ rộp khuyên tầng ổn nâng miền chất trách ổ rị rí trong bước của xa là cam. Nè, hãy ôi khuôn dương nâng đặt tiên cả làm lực luôn ái áp chơi dâm là lực rương lõ ở bàn tràn nè rồi lực sức đầy lõ ở bàn tràn pro sức đầy lõ năng anh cả là lực khơi nơi anh không bị liệt chặt slap rồi mến nuông dương ở bệ sản thị nó cái lấy sau cái tệ phục nè từ mình nuôi cậu ban nè từ tê và đan mũi cho cậu ban tập rung lụng bàn tê nè vô dương mình như thế chụp nào chiên chụp nào ấy chẳng tê nè bạn đấy nhưng bạn sau cái tệ xua tê và lụng mũi cho nó bột bò sạt nè hay mau mà nuốt mau, hãy ăn bàn tay ở bài phụng buồn thế pro, ăn nực khơi nó lực đó rương cọ cọ này, nè thưa mà hãy bên tay, tận năng mũi con dương lực đó cầm năng, cầm phò nông bộ sản năng cứ sốt cát trầm tơ ăn nằm yên, và tu nè chỉ một cô năng mình được lực khơi ạ à, có sao là cầm không bị chết sập hay nhang bị bạc cả để sân thị ở tư chia mà nuốt tới chi tiêu vận hà ấy ban nơi sự đây sọc cái đói bằng tay ạ cơ sao là cắm vì bà đã bỏ cắm chạy cơ sao cứ mình bật cái tụp thế tại anh ta ai phò chân tất nè ai phò mì là cá ai phò chư chân tư từ vì nếu trọ sầm mặt tới nhìn từ lối chọc lan kế nhìn từ vì nếu trọ sầm mặt mình ấy chân tất đôi chết cầm nát chân khỏi bè sầm mát xăm bột nơi phịp chết bột nâng hai cái đói ọ cha mà lăng hai ấy nè miên cầm lăng sma đầm rây cho ra các bạn ấy trên cái đó vấn đề vì bà đã bảo cám về mình cầm lắng trên một bột năng tiện nên vì ai bọn tôi chưa chẳng kê chưa phải xây xạ chưa thấy xạ phật bỏ sẵn là thầm lúc xây xạ nó cứ các bà là phật bỏ sẵn thà bờ kể nó mến các bà đi kể nó cứ sọ nè kể xa nè chẳng là dường bàn lưu tiện nó bị khắp và sống có lúc bà khổ lúc bà tiện bờ kể nó mến các bà thì nó cứ sọ nè bên lưới các bà là thay vì mình sọ ở bên các bà đờ xây xã này bạn các bà nè xây xã nó bạn các bà nè như mình lưu biết xây xã này hay rồi trừ xây xã từ từ thiện lộ hận từ nè từ sọ sỏi cầm lăng o và cài chỉ buồn lì nâng sơ tay chỉ bị bà đã bóc cám ấy chỉ ạ có sáu bị ai phá nói để bọn vì một mò thọ biến biến thọ thưa cái pru phép chỉ một bốn bắt tay thành xong ba là mây anh chân gặp hết men còn ta cầm nát anh này cái chiến nâng mình mến mình thọ thua ở khả năng thế bọn người thọ thuyện là rụ thọ cao chiến sát đê chan nế xong mày được nông tu sĩ chiến đọc á nế nè nè là dương nâng cầm miên cầm nát mũi này cầm nát chia phù được tuần nịa kỳ rịa nha á bì nịa kỳ rịa mũi nó cao chiến nịa kỳ rịa mũi này nịa kỳ rịa nó có chiến cầm nát sát đê chan á nế mình mến chia cầm nát sọc tệ tệ nè tại còn hà bọn phò nịa nâng ở cha chiên ấy thoa mặt na chân thế, nè chiên bộ sắt để chạm xem xem như thế, nè chiên đại là bộ sắt là mùn nâng miền bù miền ấy chả đam chân thế, nè mình thấy chiên cầm nát tê để chạm tê, nè mình men chiên cầm nát sọc tê ấy nữa tê, nè và cái miền đất miền ấy như thế, nè nâng à là thầy này sử dụng một luồng dịch đây tại tầng nâng cả sắc xa bao nhiêu thế này nhé cứ dùng sắc xa này không chợt tố bảo bà tệ vị chia chia vị chia tì pi rồi bảo bệ sama samput để bọn ban không về lý ba trăm mà diêm để chợt tố bảo bà tệ vị chia này cứ vị chia bán lực khơi nơi cả chợt tệ nâng bệ sản thị đầm ná cả nâng slap rồi bảo sạt lộ nè nâng tập bệ sản thị nơi cả lại na miền mục một bài mệnh miền cổng bộ bài mệnh miền ấy bài mệnh chẳng thế đăng nằm nào đăng cho bạn lo trầm trời bắt cặp chia chân tay hai bạn nhưng giấy pi riêng cam nè chết slap nè nè giấy pi mẹ là na san là chụp vòn nè nè riệp pi slap nâng dương miên cam cam mẹ niệm mật cái tệ niệm mật đại diện đừng ọc nè trời chụp từng ọc nè nè ọc miên là na môi đàn mình chụp với cứ chụp từng ọc nè chụp từng ọc nè lươn là ha chập dù mới cứ trời chụp từng ọc nè nhưng bạn sẽ lực thá anh tham ăn cái tơ slap, nợ đất tây cái tơ slap,
hay cái này dây pi xích đây sạp nâng mình áp bằng miệng cô lao bật bỏ sạp tương lai mình áp bằng miệng cô thì cứ chỉ cả đặt tiền con làm lực ở dương tương lai tăng nơi không xích đấy mình bỏ màn ông phía dương bật bật thôi nơi cơ sở là cam rơi rơi bố hỏi dụng chỉ bật bỏ sạp lúc mình ác mình là nà mối mọc cầm nót tha nâng tới sạp thay nà nụ tề nà xong ác nó mô tình đi nà lời bê bê lì ở hai mình ăn cơ đôi khám cả nà thì mà phía bàn bật to thì tế xong khăn tay hợp hay tô ប្រសិនមកខ្ញុំកាលអាត្មាភាពលើកឡើងមានលឺលោះខ្វះខាតត្រង់ចំណុចណាមួយសូមបន្តនៅវិជាទី3នេះទៅថ្ងៃអាទិត្យស្អែកនឹងបន្តទៀតណាលើកមហាកសាន្តទាំងឡាយថ្នាក់ធម្មទានថ្ងៃនេះប្រគេនលោកម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គចែកជូនញាតិញោមគ្រប់គ្នាសូមបានជ្រះថ្លាអនុមោទនាជាបច្ច័យរួចចាក់ផុតទុកទាំងពួងតែម្យ៉ាងខណៈពេលនេះកម្មវិធីសំឡេងព្រះធម៌បទសម្ពើមាសសូមនៅមស្ការលានិងសូមចម្រើនពរលា